Полиция старшай лейтенана Павел Росин бүгүн улуус таһымыгар ыытыллар улахан тэрээһиҥҥэ общественнай бэрээдэги көрөр эбээһинэстээх. Биир идэлээхтэрин кытта сүүрүү күнүгэр уонна көмүс күһүн бырааһынньыгар буруйу кэһии тахсыбатын хонтуруоллуохтара. 2014 сылтан үлэлии сылдьабын. Бастаан үлэбин Харбалаах, Чымнаайы, Чычымах нэһилиэктэриттэн хаалаабытым. Онтон бу билигин Туора Күөлгэ Дэбдиргэ үлэлии сылдьабын. Участковайынан. Ол сайынан билигин миэхэ Дэбдиргэ Туора Күөлгэ 10 көмөлөһөөччү баар. Ол кинилэри кытта үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Онно миэхэ үлэбэр олус улахан суолталаах буолар кинилэр көмөлөрө. Сулууспаларын ирдэбилинэн суһал миэрэлэри ылалларын таһынан участковай боломуочунайдар дьоҥҥо аадырыстарынан дьиэлэринэн сылдьан өйдөтүү үлэтин ыыталлар. Түөкүттэр ханнык ньымалары тутталларын быһааран кэпсииллэр, кинилэр угаайыларыгар киирэн биэрбэт туһуттан тугу гынар наадалааҕын сүбэлииллэр. Буруйу оҥоруу ытык күлгэттэн урукку уһуларга холоотохо арый кыччаата дьиэхэ. Иитэр үлэ, иитэр өйдөтөр үлэ күүскэ ыытабыт. Дьону кытта нэһилиэнньэни дьиэлэри кэрийэн хайааны арыгы иһэр дьону игин үлэ ыытабыт. Ол иһин аччаата дьиэхэ. Нэһилиэнньэни кытта быһаччы алтыһар бу сулууспа полицейскайдарын ис дьыала дьоҕус миниистирэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бэйэлэрин учаастактарыгар бары кэриэтэ хайысханан кинилэр үлэлииллэр. Оҥоһуллубут буруйтан хас төрдүһүн участковайдар арыйаллар. Той регистрацияламмыт буруй биһиэхэ уопсайа 136, онтон холобур участковайдарынан арыллааһын 16 билетин бүтү 14 арыллан билин уже суукка барда. Таатта улууһун ис дьыала отделын дьоҕус сулууспатын үс үлэһитэ бу күннэргэ Бүтүн Россиятааҕы норуот участковай күрэххэ кытта сылдьаллар. Биир дойдулаахтарбыт түбүктээх үлэлэрин үтүө түмүгүн эрэнэ кэтэһэбит. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.